Yo maté a mi padre el día que le dije que amaba a un hombre. No con un cuchillo, sino con palabras que se clavaron en su pecho como balas de plomo. Eres un degenerado, gritó, y en ese instante, el hombre que me había criado se convirtió en un extraño, un verdugo con ojos de fuego. Valencia, mi hogar, se volvió una tumba abierta, y yo, José, de 28 años, supe que si no huía, me enterraría vivo. Pensé que el amor era un refugio, un lugar donde el mundo se detenía para dejarte respirar. Hasta que Juan entró en mi vida como un vendaval en las playas de la Malvarrosa, con su risa ronca y sus manos callosas que olían a sal y aceite de motor. Era mi jefe en el taller mecánico de los suburbios valencianos, un tipo de 52 años, viudo desde hacía una década, con una hija ya casada en Madrid. Yo llegaba cada mañana con el sol quemando el asfalto, el corazón latiendo al ritmo de los pistones, y él me guiñaba un ojo mientras ajustaba el carburador de un viejo Seat. José, tú sí que tienes ojo para las piezas rotas, me decía, y yo me sonrojaba como un chaval, fingiendo que era el calor. Pero el amor no pide permiso. Empezó con miradas robadas sobre el capó, con roces accidentales al pasar herramientas, con conversaciones que se alargaban hasta que el taller cerraba y las luces de neón parpadeaban como estrellas falsas. Una noche de fallas, con el aire cargado de pólvora y el eco de las mascletas retumbando en mis costillas, nos besamos detrás de un contenedor de aceite. Sus labios eran ásperos, como el papel de lija que usábamos para pulir metales, y su barba raspaba mi piel como una promesa de dolor dulce. Esto no puede ser, José, murmuró después, apartándose con las manos temblorosas. Tú eres como un hijo para mí. Y yo, con el pecho ardiendo, le respondí, pues déjame ser algo más, Juan. Déjame ser tuyo. Mi familia era un castillo de arena en la playa del Cabanyal, bonito desde lejos pero frágil al primer oleaje. Mi padre, Miguel, un ex marino reconvertido en vigilante de puerto, gobernaba con puño de hierro y crucifijo al cuello. Mamá había muerto cuando yo tenía 10 años, de un cáncer que se la comió despacio, como las olas erosionan las rocas. Desde entonces, éramos él y yo, desayunos silenciosos con pan con tomate y café solo, tardes en las que me enseñaba a atar nudos marineros mientras repetía que un hombre de verdad no se dobla. Yo asentía, tragándome las dudas, porque en Valencia, donde el mar besa la tierra con furia, los secretos se pudren como las naranjas caídas. Juan se convirtió en mi ancla. En el taller, entre el hedor a gasolina y el clangor de llaves inglesas, construíamos algo prohibido. Me contaba de su juventud en las cuevas de Benidorm, de amores fugaces con turistas que olían a protector solar, de cómo el matrimonio con Carmen había sido un salvavidas para no ahogarse en su propia confusión. Yo también lo sentí, chaval, me confesó una tarde, mientras desmontábamos un motor oxidado. Pero la vida te obliga a encajar las piezas, aunque no cuadren. Yo lo escuchaba, con el corazón en la garganta, y pensaba que él era la pieza que me faltaba, fuerte, terco, con arrugas que contaban historias de tormentas pasadas. Pero el mundo de Valencia no perdona las grietas. Mis compañeros en el taller empezaban a cuchichear, ¿qué pasa con el jefe y el niñato? Yo lo negaba con risas forzadas, pero el peso se acumulaba como arena en los engranajes. En casa, mi padre notaba mi ausencia en las cenas dominicales, mis excusas sobre turnos extras. Estás cambiado, José, me espetó una noche, con los ojos inyectados en vino tinto. Como si te hubieran lavado el cerebro. Yo desviaba la mirada hacia la ventana, donde las luces del puerto parpadeaban como ojos acusadores, y murmuraba que era el estrés del trabajo. La primera grieta grande se abrió en una paella familiar, en la casa de mi tía en el Puig. Juan no estaba invitado, por supuesto, pero su sombra me seguía como un tatuaje invisible. Mi primo, un homófobo de manual con camiseta del Valencia CF, soltó una broma sobre maricones en el fútbol, y yo, con un par de cervejas de más, defendí con voz temblorosa, el amor no tiene equipo. El silencio cayó como una red de arrastre. Mi padre me miró como si hubiera invocado al diablo, y esa noche, en el coche de vuelta, el aire se espesó. Dime la verdad, hijo, exigió, con las venas del cuello hinchadas. Yo callé, mordiéndome la lengua hasta que sangró, porque decirlo en voz alta era firmar mi sentencia. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Juan intentaba mantenerme a flote con mensajes en el móvil, ánimo, mi valiente y besos robados en el baño del taller, pero el miedo me carcomía. Soñaba con mi madre, con su voz suave susurrando, sé tú mismo, pero al despertar,
solo oía el rugido del mar contra los muelles, un recordatorio de que en esta tierra de valientes, los débiles se ahogan. Empecé a distanciarme de Juan, pretextando fatiga, pero él lo sabía. No me dejes ir, José, me suplicó una vez, con los ojos húmedos como el Mediterráneo al atardecer. Eres lo único real que me queda. Y entonces, el dómine del destino golpeó. Una foto mía y de Juan, tomada a hurtadillas en una fiesta del taller, llegó a manos de mi padre a través de un amigo del puerto. La vi en su mano temblorosa cuando entré en casa esa tarde de junio, con el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz. Explica esto, maricón, rugió, lanzándome el móvil. El impacto fue como un mazazo en el pecho, no el insulto, sino la decepción cruda en sus ojos, el fin de todo lo que había fingido ser. Intenté hablar, balbucear excusas, pero las palabras se ahogaron en lágrimas. Fuera de mi casa. No eres mi hijo, sentenció, y en ese momento, el castillo de arena se derrumbó. Huí al taller esa noche, con una mochila raída y el corazón hecho trizas. Juan me abrió la puerta con el rostro pálido, como si hubiera estado esperando el apocalipsis. Me abrazó sin palabras, su cuerpo sólido contra el mío tembloroso, y por primera vez, lloré como un niño. Lo sé todo, José, murmuró. Tu padre me llamó. Me dijo que soy un pervertido que te corrompió. El peso de su voz me aplastó, no solo me había perdido a mí, sino que ahora él cargaba con mi ruina. Pasamos la noche en su piso diminuto en Russafa, con el rumor de los bares de abajo filtrándose por las ventanas, hablando en susurros de planes imposibles. Crucemos la frontera, propuse al amanecer, mirando el mapa en su teléfono. A Cataluña, a Francia. Donde nadie nos conozca. Él negó con la cabeza, pero sus ojos decían sí, el exilio era nuestra única salvación. Valencia se convirtió en un laberinto de recuerdos traicioneros. Cada esquina olía a azahar envenenado, cada plaza evocaba risas que ahora sonaban huecas. Mi padre no llamó, el silencio era su castigo final. Juan vendió su taller en una semana, un trato rápido con un vecino ambicioso, y empaquetamos nuestras vidas en 2 maletas, herramientas suyas, fotos mías de la playa, un crucifijo que él guardaba por costumbre. No lo tires, me dijo. A veces, Dios se equivoca de bando. Condujimos hacia el norte en su viejo Renault, el motor rugiendo como un lamento, dejando atrás las torres de la ciudad de las artes con su brillo irónico. La frontera con Francia, en los Pirineos, no era un muro de hormigón sino una línea invisible en las curvas de asfalto. Cruzamos en Irún, con el sol poniente tiñendo las montañas de oro, y por un instante, sentí libertad, el viento en la cara, la mano de Juan en mi rodilla. Pero la realidad nos alcanzó en Hendaya, en un motel barato con sábanas que olían a tabaco rancio. ¿Ahora qué, José?, preguntó él, tumbado a mi lado, con el techo agrietado como un mapa de nuestras fracturas. Yo no tenía respuesta, solo el vacío donde antes latía mi hogar. Los primeros días en el exilio fueron un borrón de moteles y carreteras secundarias, huyendo no de la ley sino de nosotros mismos. Francia nos recibió con su elegancia fría, pan crujiente en boulangeries, vinos que sabían a uvas pisadas por pies ajenos, pero nada llenaba el hueco que Valencia había dejado. Juan intentaba ser el pilar, cocinando huevos fritos con patatas en habitaciones prestadas, contando chistes sobre mecánicos torpes para arrancarme una sonrisa. Pero yo veía las grietas en él, las ojeras profundas, la forma en que su mano temblaba al encender un cigarrillo. Esto es por mí, le decía yo, y él respondía con un beso en la frente, es por nosotros, mi amor. Encontramos refugio temporal en Toulouse, en un piso compartido con otros expatriados españoles, un pintor de Sevilla con deudas, una enfermera de Bilbao escapando de un marido violento. Era un caos de acentos y comidas improvisadas, paellas hechas con arroz francés y chorizo importado que sabía a cartón. Allí, por primera vez, salí del closet no con vergüenza, sino con una cerveza en la mano y una historia a medias. Soy gay, y mi padre me echó como a un perro, solté una noche alrededor de la mesa coja. El silencio fue breve, la enfermera me abrazó, el pintor brindó por los valientes que rompen cadenas. Juan, desde la cocina, me miró con orgullo mezclado con algo roto, como si mi confesión pública le recordara su propia cobardía pasada. Pero el pasado no se queda en la frontera. Las llamadas de mi primo empezaron, tu padre está mal, José. Bebe como un marinero en tormenta. Vuelve, por Dios. Yo colgaba,
con el estómago revuelto, imaginando a Miguel solo en nuestra casa del Cabanyal, con las fotos de mamá cubiertas de polvo. Juan lo notaba y me distraía con paseos por el Garona, donde los sauces lloraban sobre el agua perezosa. Míralo, José, el río fluye, aunque las orillas duelan. Pero yo no fluía, me estancaba en remordimientos, preguntándome si mi amor valía el precio de un alma destrozada. El trabajo nos salvó, o al menos lo intentó. Juan consiguió un puesto en un garaje de periferia, reparando camiones para agricultores occitanos que gruñían en francés chapurreado. Yo, con mi título de mecánico y un curso online de idiomas, entré en una fábrica de componentes automovilísticos, soldando piezas bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas enfurecidas. Las jornadas eran largas, el sudor mezclándose con el aceite, pero al final del día, nos reuníamos en un bar con vistas al río, compartiendo croissants rancios y sueños postergados. Abriré mi propio taller aquí, decía él, trazando planos en servilletas manchadas. Yo asentía, pero en el fondo, sabía que Francia era un paréntesis, no un capítulo nuevo. La Vic ACH se filtraba en lo cotidiano, como humo de escape en los pulmones. Una carta llegó de Valencia, manuscrita con la letra temblorosa de mi tía: tu padre no come. Dice que Dios lo castiga por haberte fallado. La leí solo, en el baño del piso, con el agua corriendo para ahogar los sollozos. ¿Fallado? Él me había fallado a mí, con su fe ciega y su machismo de puerto, pero el amor filial es un anzuelo que no suelta. Juan me encontró acurrucado en el suelo, la carta hecha papilla en mi puño. Quémala, sugirió, pero yo la guardé en una caja de zapatos, junto a fotos nuestras en la playa, reliquias de una vida amputada. Nuestras noches se volvieron rituales de consuelo. Juan me hacía el amor con una ternura feroz, sus manos explorando mi cuerpo como si cartografiara un territorio conquistado. Eres mi hogar, José, susurraba contra mi cuello, y yo me perdía en él, en el ritmo de su respiración que ahogaba los fantasmas. Pero después, en la quietud, el duda se colaba: ¿era esto libertad o solo otra jaula, dorada pero estrecha? Él tenía 52, yo 28, el tiempo nos separaba como un abismo, y yo temía ser su último aliento, no su futuro. El turning point llegó en otoño, cuando las hojas de Toulouse caían como confeti sangriento. Una tormenta nos pilló en la carretera de regreso del trabajo, el Renault patinando en el barro como un animal herido. Chocamos contra un árbol, nada grave, un guardabarros abollado, un corte en la frente de Juan, pero en el hospital, bajo luces estériles, el médico nos miró con esa piedad profesional. Señor García, su presión está por las nubes. ¿Y ese corazón? Necesita chequeos. Juan rió, quitándole hierro al asunto, pero yo vi la verdad en sus ojos: el cáncer de su esposa no era el único legado, su cuerpo, endurecido por décadas de tabaco y trabajo, empezaba a traicionarlo. Esa noche, en la cama del hospital, con el pitido de los monitores como un metrónomo fúnebre, Juan me tomó la mano. Si me muero, José, prométeme que volverás. Que arreglarás lo de tu padre. Sus palabras fueron un puñetazo: morir. Él, mi roca, hablando de finales. Lloré en silencio, el dolor extendiéndose como aceite derramado, y juré que no, que lo arrastraría a la eternidad conmigo. Pero al amanecer, cuando lo dieron de alta, supe que el exilio se acababa. Francia nos había dado respiro, pero no raíces, era hora de cruzar de vuelta, no como fugitivos, sino como hombres armados con verdades. Regresamos a España en tren, con el paisaje desfilando como un montaje de recuerdos. Barcelona nos recibió con su bullicio caótico, un puente entre el norte y el sur. Alquilamos un apartamento en Gracia, estrecho pero con balcón a la calle empedrada, donde los vecinos chismorreaban en catalán. Juan se recuperaba despacio, caminando por el Parc Güell con bastón, admirando las mosaicos de Gaudí como si fueran piezas de un motor divino. Yo encontré trabajo en un taller de motos, pero mi mente estaba en Valencia, en el teléfono que no sonaba, en el padre que quizás yacía en su lecho de culpa. Las semanas se estiraron en un limbo de llamadas no devueltas. Mi primo insistía: vuelve, José. Está destruido. Finalmente, cedí. Compré un billete de AVE solo, dejando a Juan con una promesa: volveré con él o sin él. El tren surcó la costa como una flecha, el mar a un lado brillando con falsa inocencia. En Valencia, el aire olía a jazmín y a sal, pero ahora cargado de presagios. Mi tía me abrió la puerta de casa, con los ojos rojos.
Está en el dormitorio. No sale desde hace días. Subí las escaleras crujientes, el corazón martilleando como un pistón defectuoso. Mi padre yacía en la cama, enjuto como un palo de escoba, con la barba blanca y los ojos hundidos. No me miró al entrar, solo murmuró: «Has venido a rematarme». Me senté al borde, el colchón hundiéndose bajo mi peso, y solté lo que había reprimido durante meses: «Te odio por lo que hiciste, papá. Pero te quiero más. Y soy gay. Amo a un hombre que me salvó cuando tú me condenaste». El silencio se espesó, roto solo por su respiración entrecortada. Entonces, una lágrima surcó su mejilla arrugada. «Perdóname, hijo», susurró. «Tenía miedo de perderte como perdí a tu madre». Ese perdón fue un bálsamo amargo, como tragar ron con miel. Mi padre se incorporó despacio, las manos temblorosas buscando las mías, y por primera vez, vi al hombre detrás del marinero, frágil, roto por décadas de soledades. Hablamos hasta el alba, desenterrando fantasmas, su juventud en el barco, donde un compañero lo había tocado en la oscuridad de la bodega y él había huido aterrorizado, la muerte de mamá, que lo había dejado con un niño y un secreto pudriéndose en el pecho. «Pensé que si te endurecía, te salvaría», confesó, con voz quebrada como un cable desgastado. Yo lo abracé, sintiendo sus huesos como engranajes oxidados, y susurré: «La dureza no salva, papá. El amor sí. Pero la reconciliación no borra cicatrices, solo las cubre con vendajes finos». Volví a Barcelona con el corazón más ligero, pero el peso de Juan me esperaba como una factura pendiente. Él había empeorado durante mi ausencia: fatiga crónica, dolores en el pecho que atribuía al estrés del viaje. Insistí en médicos, en pruebas que él esquivaba con excusas de «hombres duros no se quejan». En el Hospital Clínic, bajo el rumor de ascensores y el olor a desinfectante, el veredicto cayó como un martillo: cáncer de pulmón, estadio 3. Se lo vio venir con el tabaco, dijo el oncólogo con neutralidad profesional, pero para mí fue un terremoto. Juan lo tomó con ese estoicismo valenciano, riendo mientras firmaba papeles: «Bueno, al menos no me pilló fumando en el taller». Pero en casa, solo nosotros, se derrumbó. «No quiero ser una carga, José», murmuró una noche, con la cabeza en mi regazo, el balcón abierto dejando entrar el jazz callejero de Gracia. Yo lo negué con besos, con promesas de quimioterapia y risas compartidas, pero el miedo se instalaba como un virus: ¿y si lo perdía ahora, cuando acababa de encontrarme a mí mismo? La VIH se ramificaba, tocando a todos. Llamé a mi padre para contarle, su voz al teléfono fue un hilo tembloroso: «Venid a Valencia. Aquí hay médicos buenos, y yo quiero conocerlo». Era una oferta inesperada, un puente sobre el abismo. Convencí a Juan de viajar sur, en tren de nuevo, con su maleta llena de camisas planchadas y un frasco de analgésicos. Valencia nos recibió con su calor pegajoso de finales de año, las fallas ya planeándose en las plazas. Mi padre nos abrió la puerta de la casa del Cabanyal, más delgado pero erguido, con una paella humeante en la mesa como ofrenda de paz. El encuentro fue un baile torpe de silencios y miradas. Juan y mi padre se midieron como dos toros en la arena, uno con cuernos de culpa, el otro con escudos de orgullo herido. «Gracias por cuidar de mi hijo», dijo mi padre, extendiendo la mano. Juan la tomó, con ojos firmes: «No lo cuidé. Lo amé. Como usted debería haber hecho». El aire se cargó, pero en lugar de explosión, hubo un asentimiento. Cenamos juntos, 3 hombres alrededor de una mesa que crujía bajo platos de conejo y garrofón, hablando de motores y mares, evitando las profundidades. Juan se instaló en la habitación de invitados, con vistas al puerto donde las grúas se mecían como gigantes dormidos. Los tratamientos empezaron en el Hospital La Fe, sesiones de quimio que lo dejaban pálido como un fantasma, pero con un espíritu que se negaba a doblegarse. Yo lo acompañaba, sosteniendo su mano mientras el veneno goteaba en sus venas, y mi padre se unía a veces, trayendo termos de caldo de pollo que olían a infancia. «Eres familia ahora», le dijo una tarde a Juan, y yo vi lágrimas en los ojos de ambos, ríos subterráneos rompiendo diques. Sin embargo, la enfermedad no era el único demonio. Valencia, con su conservadurismo disfrazado de fiesta, nos lanzaba dardos. Vecinos cuchicheaban en el mercado del Cabanyal, el hijo del viejo Miguel con un viejo en casa. ¡Qué vergüenza! Mi padre los enfrentaba con gruñidos, pero el veneno calaba.
Una noche, después de una mascleta que retumbó como cañonazos, un grupo de borrachos nos rodeó en la playa. «¡Maricones! Volved a Francia», gritaron, lanzando botellas que se rompieron como vidrios rotos. Juan, débil por la quimio, se tambaleó, yo lo protegí, el puño cerrado por primera vez en mi vida. Mi padre surgió de la oscuridad como un lobo, repartiendo empujones y maldiciones, toque a mi familia y lo lamentan. Los agresores huyeron, pero el daño estaba hecho, Juan tosió sangre esa noche, y yo juré que Valencia nos mataría antes que el cáncer. El DNN se acumulaba como presión en un cilindro a punto de estallar. Juan empeoraba, las noches las pasaba velándolo, con mi padre en la cocina preparando infusiones que no curaban nada. «Deberías irte, José», me dijo una madrugada, con la voz ronca por la tos. «Encuentra a alguien joven, que te dé hijos». Yo lo callé con un beso, pero sus palabras me taladraban, ¿era yo su salvación o su cadena? Mi padre, desde el pasillo, oía todo, y al día siguiente, me llevó a pasear por las vías del tren abandonadas, donde el óxido narraba historias de llegadas y partidas. Él te dio alas, hijo. Pero no olvides que yo soy tu raíz. Si lo pierdes, aquí estaré. Esa dualidad me desgarraba, Juan, el amante que me había liberado, mi padre, el verdugo convertido en redentor. En las sesiones de quimio, Juan compartía anécdotas de su hija en Madrid, a quien había llamado para contarle todo. «Viene la semana que viene», anunció, y yo sentí un pinchazo de celos irracionales, que era yo ante una familia de sangre. Pero cuando ella llegó, una mujer de 35 con ojos como los de él, me abrazó como a un hermano, gracias por hacerlo feliz al final. Juntos, formamos un cuarteto improbable, risas forzadas en la playa, partidas de dominó en la terraza, con el mar como testigo silencioso. Aún así, el abismo se ensanchaba. Una recaída mandó a Juan al hospital, con tubos y monitores que pitaban como alarmas de incendio. Yo me quedé a su lado, durmiendo en sillas de plástico, mientras mi padre montaba guardia en el pasillo, rezando rosarios mudos. «No lo dejes ir», me suplicó una noche, con lágrimas que no había visto desde el funeral de mamá. Aprendí tarde, pero el amor no se mide en años ni en géneros. Sus palabras fueron un bálsamo, pero el dolor era un mar en tormenta, olas que me ahogaban en impotencia. El hospital se convirtió en nuestro universo paralelo, un limbo de pasillos blancos y olores a yodo donde el tiempo se dilataba como goma elástica. Juan flotaba entre la vigilia y el sueño, su piel amarillenta contrastando con las sábanas inmaculadas, y yo le leía fragmentos de novelas de Vázquez Montalbán, detectives barceloneses con almas atormentadas, porque sabía que le gustaban las historias con finales ambiguos. «Sigue, José», murmuraba cuando despertaba, su mano fría en la mía como un ancla hundida. Mi padre entraba con bolsas de naranjas valencianas, pelándolas con cuchillo marinero, y se sentaba al otro lado, contando batallas navales que ahora sonaban a metáforas de supervivencia. La ciudad bullía afuera, las fallas de marzo plantaban monumentos efímeros en las plazas, fuegos artificiales que iluminaban noches como explosiones de esperanza falsa. Nosotros ignorábamos el carnaval, nuestro drama era privado, un teatro de 3 actores donde el telón amenazaba con caer. La hija de Juan, Elena, se instaló en el piso, cocinando fabadas asturianas que llenaban la casa de olores a hogar prestado. Papá siempre fue un romántico disfrazado de bruto, me confió una tarde, mientras doblábamos ropa de hospital. Yo asentí, tragando el nudo en la garganta, porque amarlo era como reparar un motor averiado, sabías que fallaría, pero seguías ajustando tuercas hasta sangrar los dedos. El turning point mayor irrumpió en una visita familiar. Mi padre, en un arrebato de redención, invitó a primos y tíos a la casa para que vean que somos familia de verdad, pero el aire se cargó de tensiones no dichas. Mi primo, el mismo homófobo de la paella, llegó con una sonrisa falsa y una botella de vino barato. Al ver a Juan en el sofá, pálido pero erguido, soltó: «Vaya, el amigo de José. ¿Ya te recuperas de tus vicios?». El salón se congeló. Yo me levanté como un resorte, el puño cerrado, pero mi padre fue más rápido. «Cállate la boca en mi casa», rugió, con la cara roja como la bandera valenciana. «Juan es más hombre que tú, que vienes a juzgar lo que no entiendes». El primo balbuceó excusas y huyó, pero el daño estaba hecho. Juan tosió violentamente, un hilo de sangre en los labios, y el mundo se inclinó. En el hospital esa noche, mientras los médicos estabilizaban a Juan con transfusiones y calmantes, yo confronté a mi padre en el pasillo.
Esto es por ti, le espeté, las palabras saliendo como balas. Tu familia, tu ciudad, nos está matando. Él se hundió contra la pared, el rostro surcado por arrugas profundas como surcos en la tierra seca. Lo sé, hijo. Fui yo quien empezó esta guerra. Pero dame una oportunidad de ganarla. Sus ojos, esos ojos que una vez me habían mirado con desprecio, ahora suplicaban, y algo en mí se quebró no de rabia, sino de piedad. Lo abracé allí, bajo el zumbido de las luces, dos hombres rotos soldándose en el dolor compartido. Juan se recuperó lo suficiente para volver a casa, pero el cáncer era un depredador paciente, royendo desde dentro. Pasamos días en la terraza, mirando el puerto donde barcos entraban y salían como almas errantes. Él me hablaba de sueños postergados, un viaje a las cuevas de Benidorm, donde había enterrado su juventud, una boda, aunque fuera simbólica, para hacerlo oficial ante el mar. Yo planeaba todo, con la urgencia de quien cuenta las horas, y mi padre se unía, trayendo mapas y folletos turísticos como un niño entusiasmado. Iremos los tres, declaraba, y por un momento, creíamos en milagros. Pero la realidad es un mecánico implacable. Una neumonía complicó el cuadro, y Juan pasó semanas en cuidados intensivos, con tubos que lo mantenían atado a la vida como cables a una batería muerta. Yo velaba turnos con Elena y mi padre, un relevo de agotamiento donde el sueño era un lujo. En las pausas, caminaba por el Cabanyal, pasando por el taller donde todo empezó, ahora propiedad de un desconocido que ni me saludaba. El mar me llamaba, olas chocando contra el rompeolas como reproches, ¿había valido la pena? El amor, este amor que me había exiliado y redimido, ¿merecía este precio? El clímax se gestó en una noche de tormenta, cuando el viento aullaba desde el Golfo de Valencia como un lamento colectivo. Juan, lúcido por un milagro de morfina, pidió que lo llevaran a la playa. Contra las protestas de los médicos, lo hicimos, mi padre empujando la silla de ruedas por la arena húmeda, Elena y yo flanqueando como guardianes. La luna era un disco plateado, el mar negro y furioso. Juan se levantó tambaleante, apoyado en mí, y miró las olas. Aquí empezó todo, José, dijo, con voz que el viento se llevaba. En una playa como esta, te besé por primera vez. Luego, volviéndose a mi padre, y usted, Miguel, me dio una segunda oportunidad. Gracias por ser el padre que él necesitaba ahora. Mi padre, con lágrimas surcando la barba, respondió, no, Juan. Tú me enseñaste a serlo. Fue un momento suspendido, el universo conteniendo la respiración, tres hombres unidos por el salitre y el dolor, confesando verdades que el mar sellaría. Juan se giró hacia mí, sus ojos brillando con una luz final. Te amo, mi valiente. Vive libre. Y colapsó en mis brazos, el corazón deteniéndose como un motor sin combustible. Grité al viento, al Dios indiferente, mientras mi padre y Elena llamaban a emergencias en vano. Juan se fue allí, en la playa que tanto amaba, con el rumor de las olas como requiem. El mundo se volvió gris, un lienzo borrado. El funeral fue discreto, en una capilla del puerto con vistas al horizonte que él tanto anhelaba. Mi padre habló en el responso, con voz firme, Juan no era solo un amigo. Era familia. Un hombre que amó sin condiciones. Elena me abrazó después, susurrando, él te eligió a ti como su legado. Yo asentí, hueco, sintiendo el vacío como un agujero en el pecho. Los días post-funeral fueron un túnel de niebla, donde Valencia se difuminaba en rutinas mecánicas, café solo en la cocina, paseos solitarios por el Cabanyal, el eco de la risa de Juan en cada esquina. Mi padre intentaba llenar el silencio con gestos torpes, reparaciones en la casa, invitaciones a partidos del Valencia CF, pero su presencia era un recordatorio agridulce, habíamos ganado una reconciliación, pero a costa de todo. Elena volvió a Madrid con una caja de fotos y la promesa de visitas, dejándome con un teléfono que ahora sonaba solo para condolidarios. El duelo me transformó en un fantasma de mí mismo, dejaba la comida intacta, las noches las pasaba mirando el techo donde las sombras bailaban como recuerdos. Mi padre lo notaba, y una mañana, con el sol filtrándose por las persianas como dedos acusadores, me sentó a la mesa. No puedes seguir así, José, dijo, con las manos alrededor de una taza humeante. Juan querría que vivieras, no que murieras con él. Sus palabras dolieron como sal en herida abierta, pero había verdad en ellas, el amor de Juan había sido un fuego que me consumía, pero también me iluminaba. Empecé despacio,
un trabajo nuevo en un taller de motos en el puerto, donde el olor a goma quemada me anclaba a la realidad. Mis compañeros, curtidos por el mar, no preguntaban, solo bromeaban sobre el chico de las piezas imposibles, y yo reía, un sonido oxidado al principio. Mi padre se unió a mi rutina, trayéndome almuerzos de bocadillos de atún, y juntos caminábamos por el muelle al atardecer, hablando de todo y de nada. Siento no haberte dado esto antes, confesó una vez, señalando el horizonte donde el sol se hundía en sangre. Un padre debería ser faro, no tormenta. Yo lo perdoné de nuevo, en silencio, porque el perdón es un músculo que se fortalece con el uso. La curación llegó en capas, como pintura sobre óxido. Un día, encontré una carta de Juan en su maleta olvidada. Si me voy primero, recuerda, el amor no es posesión, es empujón hacia el mundo. La leí en la playa, con las olas lamiendo mis pies como lenguas compasivas, y lloré no de dolor, sino de gratitud. Él había sido mi verdadero papá en muchos sentidos, el que me enseñó a amar sin miedo, a reparar no solo motores sino almas. Mi padre biológico, ahora, caminaba a mi lado, ofreciendo la mano que una vez había negado. Pero la vida cobra peajes. Mi padre empezó a fallar, toses secas, fatiga que atribuía a la edad. El médico diagnosticó enfisema, secuela de años fumando en el barco. Ironía, ¿eh? Rió él, pero sus ojos traicionaban el miedo. Yo lo cuidé como él me había cuidado a medias, invirtiendo roles en una danza amarga. Elena visitaba, trayendo a su marido y al bebé, un enano regordete que gateaba por la casa como un recordatorio de futuros posibles. Tío José, ¿me enseñas a arreglar coches?, balbuceaba, y yo lo sentaba en mi regazo, girando llaves imaginarias, sintiendo el legado de Juan en cada giro. Valencia, esa amante traicionera, se redimía a pedazos. Participé en una manifestación del orgullo en la plaza del ayuntamiento, con banderas arcoíris flameando bajo el sol implacable. Mi padre no marchó, eso es cosa de jóvenes, pero me esperó en casa con una cerveza fría y un estoy orgulloso, hijo. Fue un hito pequeño, pero sólido. El hombre que me había rechazado ahora defendía mi verdad ante vecinos chismosos, gruñendo mi José es más hombre que muchos. La TRGA llegó sutil, como el avance de la marea. Mi primo, el homófobo, perdió su trabajo en el puerto por un escándalo de apuestas, vino a pedir ayuda, con la cabeza gacha. Mi padre lo recibió con frialdad, aprende a respetar, o la vida te enseña a golpes. No lo echamos, pero el mensaje caló, el odio cobra intereses. Yo, por mi parte, empecé a salir cenas con un tipo de Barcelona, un diseñador con tatuajes y sonrisa fácil, pero ninguno llenaba el vacío de Juan. Era sexo, no alma, consuelo, no hogar. En las noches tranquilas, soñaba con Juan, él en el taller, riendo con aceite en las manos, o cruzando la frontera conmigo, el viento en el pelo. Despertaba con el corazón acelerado, pero en lugar de vacío, sentía paz, un residuo de amor que no se gasta. Mi padre y yo forjábamos un nuevo vínculo, domingos de paella en la playa, donde él contaba historias de mamá sin lágrimas, solo con sonrisas nostálgicas. Ella te habría querido así, decía, y yo creía que sí, que el cielo valenciano guardaba bendiciones póstumas. Un año después del funeral, plantamos un árbol en el jardín trasero, un naranjo, símbolo de raíces profundas. Elena y el bebé vinieron, y mi padre, con bastón pero ojos brillantes, clavó la pala en la tierra. Por Juan, brindamos con cava, y el sol se filtró a través de las hojas como un guiño divino. No era un final feliz de cuento, era real, con espinas y savia amarga. Pero en esa imperfección, encontré mi verdad, el rechazo me había exiliado, pero el amor en todas sus formas torcidas me había devuelto a casa. La vida, esa mecánica caprichosa, siguió girando sus ruedas dentadas. Mi padre empeoró despacio, el enfisema robándole aliento como un ladrón en la noche, pero se negaba a rendirse. He perdido demasiado para irme ahora, declaraba, forzando caminatas por el Turia seco, donde los puentes se arqueaban como costillas de un dragón dormido. Yo lo acompañaba, ajustando el ritmo a su paso jadeante, y en esas pausas bajo los naranjos, hablábamos de lo no dicho, de mi madre, de sus miedos en el mar, de cómo el rechazo a mí había sido eco de su propio terror al espejo. Elena se convirtió en puente permanente, sus visitas se volvieron quincenales, el bebé ahora un toddler con rizos rebeldes correteando por la casa como un torbellino de vida. Llévalo al taller algún día, sugería ella, y yo lo hacía, sentándolo en un taburete alto mientras fingía reparar un carburador imaginario.
Boom, exclamaba él al explotar el motor, y yo reía, viendo en sus ojos el eco de Juan, esa chispa indomable que no se apaga con la muerte. Mi propio camino amoroso era un ensayo y error, el diseñador de Barcelona se desvaneció en mensajes no respondidos, un camarero del Russafa prometía fuegos pero traía cenizas. No forzaba nada, el duelo me había enseñado paciencia, como esperar que un motor caliente antes de acelerarlo. En cambio, me volqué en causas, voluntariado en un centro LGBT de Valencia, donde chavales como yo, ojos asustados, secretos a cuestas, se contaban historias que me erizaban la piel. Mi padre me pegó cuando se enteró, confesaba uno, y yo compartía la mía, no como trofeo, sino como mapa, duele, pero sales más fuerte. Y hay amores que te reconstruyen. Mi padre, sorprendentemente, se unió una vez, una charla en el centro, titubeante al principio, hablando de errores de padre con voz ronca. Los chavales lo miraron con escepticismo, pero al final, aplausos tímidos. Gracias, señor, dijo un chico, y mi padre, con lágrimas contenidas, respondió, llámame Miguel. Y recuerda, el orgullo no es la bandera, es levantarte cada mañana. Fue su redención pública, un paso torpe pero honesto hacia la expiación. La enfermedad avanzaba, implacable. En verano, con el calor valenciano pegándose a la piel como melaza, mi padre colapsó en la cocina, un plato de gazpacho derramado como sangre vegetal. El hospital lo estabilizó, pero el veredicto fue crudo, meses, quizás. No llores, José, me dijo desde la cama, con oxígeno silbando en su nariz. He tenido una segunda oportunidad contigo. Eso basta. Yo asentí, pero el pánico era un nudo gordiano en el pecho. Pasamos sus últimos días en casa, con enfermeras y visitas rotativas. Elena trajo al niño, que gateaba sobre su regazo, y mi padre le contaba cuentos de barcos fantasmas, su voz un hilo frágil. Prométeme que serás feliz, hijo, me susurró una noche, con la mano en mi mejilla. Encuentra a alguien que te mire como yo miro el mar, con respeto y maravilla. Asentí, ahogando sollozos, y al amanecer, se fue en paz, con el rumor de las olas lejanas como arrullo. El funeral fue en el puerto, con marineros uniformados y una corona de naranjas flotando en el agua. Hablé yo, con voz que temblaba pero no rompía, mi padre me rechazó, me exilió, pero me devolvió el amor que él mismo había perdido. Descansa, papá. Has sido mi faro al final. La multitud, familia, vecinos, incluso mi primo redimido le aplaudió, y el mar se llevó sus cenizas en una ceremonia simple, como él quería. Ahora, solo en la casa del Cabanyal, con el naranjo floreciendo en el jardín, vivo en el intersticio de pérdidas y ganancias. El taller me llama cada mañana, el mar susurra secretos al atardecer, y en las noches, siento presencias, Juan riendo en la cocina, mi padre fumando en el balcón. No busco más, el amor verdadero no se reemplaza, se integra, como piezas en un motor bien afinado. A veces, camino por la frontera imaginaria de mi vida, esa línea que crucé con Juan, y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? La respuesta llega con el viento del este, cargado de azahar, sí, porque en el rechazo encontré raíces más profundas, en el exilio, un hogar en mí mismo. Y si el mundo pregunta por definiciones de familia, le diré, no es sangre ni ley, es el que te empuja a volar, aunque duela el despegue. ¿Quién dice que los padres no se eligen? En Valencia, bajo este sol que quema verdades, yo elegí los míos, y ellos me eligieron a mí. Al final, eso es lo que queda, no cicatrices, sino mapas de un viaje que no termina.